Pulang langsung jatuh naik tonai tahu deh bisa sono Ultra Entertainment YouTube channel lo thumbnail deh tahu julur noro buji mang nade sana kana nek hak layo tini o video wo tini noro jatuh no sema na tahu deh bukuk song 17 April tini engka TTADC board ni result tini belai kino sini tiprasa bai tiprasa belai kino or nanglai tongo tangai hingga hingke tini board result sabo jidi no sabo pass no sabo fail no tapos joroti saimia ko aboni bagai belai kino o nanglai tongo daotai bohok song belai kino wana ma singsa sini tiprasa bai tiprasa se o ADC o hawo tongo se tabuk o hano setesa tiprasa bai tiprasa se senglai tongo tangai senglai nani nang sini o Tripura rajoni o tiprasa ni hano piaba tiprasa bai tiprasa omo haike harok no senglai mungsa odikar se gerei permanently se sini tiprasa ni hase o TTADC tei oro tamo no tiprasa rok tamo tongai te tamo no se senglai nang oro mungsa senglai gerei eba 10 rok bai tiprasa rok hingkai le senglai mangkamu piaba tabuk je o TTADC ni boto ongka sini tiprasa rok se board oro ni bisingo se tiprasa bai tiprasa tabuk o ADC habang no segei mung rok bebang no chance khainani bagui se o nanglai tongo noro nogi mangkana social media o TTADC o board to busukkai sini tiprasa bai tiprasa bokrok phari laioi bulaikha dekar sulaikha silai guli kongjak kha langma sawai thangka sini tiprasa koyek jona o TTADC je o board ni sekango piaba omo hairo belai kino saya tini to belai kino risk tangai hingga hingke 1J rok le o board ni result ni dino borok le tamono no attack khainani borok le sa salia tiprasa bai tiprasa no goda tei da tei filik lai tongai khna nok to kangkan saimano tangnai bosorobo omo haino 1J rok le tamo filik bising si sini tiprasa rok saka ono eber lainani se bulainani tok lainani abo simi se borok ni filik lai tongka obo hairo belai kino saya tamo hingga ke jesapano pass ungthon jesapano fail ungthon sini tiprasa bai tiprasa tamo walainani tam bulainani dorkar mungsa bulainani dorkar gerei tiprasa bai tiprasa next generation o bahai ke sini o Tripura rajyo no kujugo karinai bahai ke naraknai abono se wansuknani nango oro bulai toklai mungsalak manja just sini tiprasa no komor nai tabuk je tiprasa rok ni bagai hamya sawai tongnai tiprasa rok no tola suklungnani bagai nai tongnai borok bo wansuknani nango tamo hingga hingke tabuk ni dino se asukkai bial keri ngui tongo tinango bo jagao tangsogoi no sini tiprasa rok borok onek no borok saya samung khlai tongo 1J rok bai gedalai tongma omo belai no saya ngui tongo tangai hingga hingke tiprasa rok no bahai ke teidulei kujugo karinai norok se kha sinani nango norok simani bising tuise sini tiprasa rok thanjang ongoi kha sioi norok ni logi o himoi norok no support khlainani norok se phorongmani hamya teidulmani hamya bahai ke tiprasa rok norok ni logi o himoi thanjang ongoi sini o Tripura rajyo no naroknai omoni bagui no tagotai bukungsong norok bujidi tamo hingga hingke tabuk sini Tripura rajyo o tabuk je o Tripura rajyo o je Tripura o samung khlai tongnai sini tiprasa koyekjona candidate bwsakha o 2026 borok belai kheno saya samung khlai tongo 1J rok ni logi himoi hingga borok hingkai to ekdom no borok sitra borok hamya saisung sijago siki tongjago phiaba boting no sikito borok hano bo sui musung ni slaipano hamya tangai hingga hingke bo tabu asu sikito borok bo kaisar political bai thongoi tongnai himoi tongnai bo saimano sini tiprasa rok belai kheno jongjalo kalaijak
bo saiman tongfano tamungoi tong bo si musung selaifano hamya bo oma haike tola kelugoi tongo 10 bai thokaijak tongo tola khiklajak tongo tahutai bo huksong norok kaham ke sinina BJP ni khoroksa taklai candidate musao bini mungka Bipin Debbarma borok tamo khlai mangkha ba Tiprasa ni bagui mungsa khlai maya just Tiprasa rok no tola sunu suglugo suklungmang no direct bisingo khai direct horo tei apro hingke 10 kai saka karuk ngai tebo kolok kotor khai masao bo oborok sia bo mungsa sia bo just rangsanani Tiprasa rok no bahai ke sekakman bahai ke butharman amo simino bo nai tungo tahutai bo huksong belai kheno borok bai tomung no chini Tiprasa rok oma haike tongoi tongkhai chini Tiprasa rok bebak no o Tripura rajyo ni komoni thangbai nai tahutai bo huksong norok bujima kana kha khlaio tinini o video o norok to saimana sabo borok kaham sabo hamya amo jotono chini Tiprasa rok sio norok paithak jora video no naitongmani bagui norok no belai belai khe hambai।